Assalamualaikum, selamat malam teman-teman. Aku akan bercerita kisah horor. Begini ceritanya. Setelah pulang kerja, aku istirahat di mes yang baru aku tempati. Satu hari. Iya, hari ini aku perdana tidur di tempat baru. Bersama 3 orang teman kerja, 1 orang 1 kamar. Habis bersih-bersih dan ngumpul ngobrol bersama teman-teman sekitar jam 10 malam. Aku sudah ngantuk sekali. Aku pamit duluan tidur. Jam 12 malam, aku terbangun karena lapar ingin ngemil. Masih di dalam kamar, aku cari makanan. Tidak ada. Wah, coba cari di dapur saja mungkin ada. Tapi belum juga keluar kamar aku mendengar seperti ada orang di ruang makan atau dapur. Iya, seperti yang rame sedang mengobrol. Mungkin teman-teman masih pada belum tidur kayaknya. Aku keluar kamar loh, kok sepi. Dan aku mengetuk pintu kamarnya. Tidak ada yang keluar. Hanya ada suara dengkuran mereka. Tiba-tiba ada suara gelas plastik jatuh dari dapur. Wah, ini ada orang. Pasti. Ketika aku mengecek, ternyata tidak. Siapa-siapa, hanya ada gelas saja di lantai. Langsung saja aku balik kanan masuk